Buenas tardes, mi nombre es Francisco Solís. Quiero hacer testimonio de los síntomas que tenía antes de venir a la clínica Rojas Pardini, que eran bastante complejos. Me lagrimeaba el ojo, un lagrimeo involuntario, sobre todo después de las 7 de la noche. Fui al oftalmólogo, me hicieron todos los exámenes, el examen de presión de la vista, el examen clínico, el examen de vista, dice que clínicamente no tenía nada. En las mañanas tenía dolores en el cuello, en la espalda, el músculo glúteo me dolía bastante y pues no sabía qué eran esos síntomas. Yo anteriormente había ido al odontólogo porque sufría bruxismos y me dijeron que el bruxismo no se cura. Me mandaron una férula. Lógicamente la férula solamente es para que no se desgasten los dientes, pero sigue uno presionando y mordiendo en la noche, y eso es lo que me está produciendo el dolor en el cuello, en la nuca, en todas las mañanas. Pues de ahí visité la clínica Rojas Pardini y me hicieron llenar una serie de documentos, de papeles, y yo me preguntaba, pero ¿por qué en los odontólogos nunca me preguntan si me tengo un parpadeo involuntario, si lagrimeo del ojo, si tengo dolor de cuello, en la nuca? Y pues ya vi que era algo distinto. Cuando entré, pues me explicaron todo, por qué todo este tipo de problemas que tenía, que era producto de la mordida, de la mala mordida. Y empecé el tratamiento y a las pocas semanas empezaron a desaparecer casi todos los síntomas. Gracias a Dios ya me falta poco para terminar mi tratamiento, he avanzado bastante y gracias por la entrevista.